Kita lanjutkan pada materi skill 6, yaitu menggunakan koordinat konektor secara tepat. Nah, yang dimaksud dengan koordinat konektor itu apa sih pada dasarnya? Jadi koordinat konektor itu maksudnya kata sambung yang digunakan untuk menghubungkan sesuatu yang setara secara gramatikal. Jadi makanya kalau di sini kelihatan rumusnya ya. Jadi menghubungkan sesuatu yang setara gitu secara gramatikal. Ini rumusnya. Nah ini yang menghubungkan setara tuh antara satu dan lainnya, antara pembanding dan pembanding gitu. Nah, si koordinat konektor tuh harus punya sifat yang setara gitu. Meaning-nya harus tepat. Meaning harus tepat. Karena nanti hubungannya kan sama pengartian gitu ya. Pendefinisian gitu. Ini kira-kira kalimat ini udah benar apa belum sih? Jadi tergantung dengan si koordinat konektornya. Nah, di sini kalau dalam versi buku Longman itu ada and, but, or, so, yet. Tapi biasanya pada umumnya kalau di lembaga-lembaga les itu ada satu lagi tambahannya, yaitu for. Atau kalian nanti bisa kenal dengan yang namanya fan boys. Fan boys itu singkatan ya. Maksudnya ada for, ada si for, ada si and. Harusnya ada satu lagi sih. Ada satu lagi juga si nor. Nah, ini nih nor, but, or, yet, so gitu. Tapi dalam buku Longman cuma ada ini aja ya. Mungkin kayaknya yang sering digunain gitu ya, yang paling common di soal-soal tuh ini yang digunakan. Jadi cuma ada 5 aja. But FYI untuk tambahan pengetahuan kalian aja ya. Oke. Terus kita coba ke contohnya ya. Di sini ada Tom is singing and Paul is dancing. Nah, penggunaan and di sini nih udah tepat karena apa? Karena antara si kalimat ini sama yang satunya lagi itu setara ya, perbandingannya. Di sini Tom sedang bernyanyi, terus Paul sedang menari. Ya, jadi nyambung kan ya? Itu nyambung meaningnya. Terus kemudian juga ini Tom itu tinggi. Tinggi ini adjektif ya, kata sifat. Terus tapi Paul itu pendek. Ini juga adjektif juga. Jadi ada kesetaraan ya. Makanya tepat gitu loh. Dan harus hati-hati ya intinya. Terus kemudian ada lagi nih. Tom harus menulis surat itu. Atau Paul akan melakukan itu. Masuk ya. Terus Tom berbicara sebuah jokes, mengatakan sebuah jokes, Tom mengatakan sebuah jokes sehingga Paul tertawa. Jadi ada sebab akibat ya, karena si Tom itu melontarin jokes, jadi si Paul ini ketawa gitu. Oke, masuk ya. Terus ini Tom is tired. Tired ini adjektif ya, artinya lelah. Yet he's not going to sleep. Yet ini bisa artinya tetapi. Yet tapi dia tidak akan tidur gitu. Is not going.
Ini kayak sama aja kayak will pada dasarnya, artinya it's not is going, I'm going to know, kayak gitu ya sama artinya. Oke, dari sini mulai paham ya. Nah, terus ini juga contohnya nih, a power failure occurred, bla bla bla, the lamps went out. Nah, ini ada the lamps, berarti konteksnya pasti berhubungan dengan listrik ya. Jadi power di sini nih, power maksudnya listrik. Jadi power failure ini failure nih artinya bisa jadi kita umumnya mengenal dengan kegagalan gitu ya. Tapi kalau dalam konteks di sini ada pemadaman listrik terjadi. Jadi sebuah pemadaman listrik terjadi, artinya gitu ya. Nah, sebuah pemadaman listrik terjadi. Terus kemudian, ya ini konektornya apa yang tepat? Karena di sini ada sebuah pemadaman listrik terjadi, the lamps went out. Jadi listriknya, lampunya tidak nyala gitu. Jadi lampu tidak nyala. Nah, jawaban yang paling tepat adalah bravo. Kan ini artinya sehingga ya. Sehingga. Jadi sebuah pemadaman listrik terjadi sehingga lampunya tidak nyala gitu. Masuk ya? Oke, kita masuk langsung aja ke contoh realnya di latihan 6. Nomor 1. Nomor 1 ini coba koordinat konektornya ini ada N ya. Nah, mari telaah masing-masing sebelum dan sesudahnya. Ingat, rumusnya kayak gini ya. Subject verb, koordinat konektor, subject verb lagi. Oke. Berarti nomor 1 nih, subject verbnya mana? Ini subjeknya ya. Verbnya ini. Bius. Ini juga this computer ini sebagai subjek. Bisa laptop. Nah, artinya software itu harus digunakan di sebuah laptop komputer. Dan komputer ini adalah sebuah laptop. Jadi nyambung ya. Oke. Terus nomor 2, the rain clouds ini sebagai subjeknya can be seen, modal plus verb infinitive ini verbnya. Ini sebagai adverb aja atau prepositional phrase. Kemudian ini koordinat konektornya has fallen ini sebagai verb ya. Nah, nomor 2 ini salah. Kenapa? Karena di sini nggak ada subjek. Harusnya setelah but itu ada subjek dulu gitu di sini. Subjeknya berarti apa? Kan ini berhubungan dengan rain ya, hujan. Harusnya di sini subjeknya itu rain. Oke. Nah, itu kenapa salah? Karena nggak lengkap ya. Tapi konjungsinya udah benar. Jadi awan hujan dapat dilihat dalam jarak tertentu. Maksudnya dalam jarak pandang tuh bisa kelihatan gitu loh. Tapi tidak turun, tapi nggak turun hujan gitu. Atau lebih tepatnya kalau ini kan, tapi hujan, tapi no rain has fallen gitu. Harusnya di sini ya subjeknya nih. No rain has fallen. Has fallen ini kan ini ya keluarga have.
Karena ini singular, jadi pakai has. Fallennya verb 3 dari Fallen Fallen. Oke. Terus nomor 3 nih, apa ya kira-kira? Mari cari dulu. Kira-kira ada nggak conjunction koordinator conjunctionnya? Di sini berarti biasanya setelah koma ya. Nah, setelah koma ada nggak? Nggak ada. Nah, udah salah aja langsung. Gitu. Nah, harusnya apa di situ? Di sini ada missing connector ya. Coba ke meaningnya. Dia sedang mencoba untuk menjual rumah mereka. Mereka sedang mencoba untuk menjual rumah mereka. Itu telah beredar di pasar selama 2 bulan. Ya, berarti yang tepat apa di sini harusnya? Yang lebih tepat itu harusnya N. Masuk meaningnya tuh mereka sedang mencoba untuk menjual rumah mereka dan itu telah beredar di market selama 2 bulan. Oke, paham ya? Nomor 4. Nah, nomor 4 ini habis koma gak ada conjunction ya. Conjunctionnya di mana? Nah, di sini. Si so ini nih. Harusnya di mana posisinya? Ya di sini. Gak tepat. Masa sehingga kualitas dari cetakan itu tidak bagus. Aku mengubah kan gak nyambung ya. Harusnya kualitas cetakan itu tidak bagus sehingga aku mengubah typewriter ribbonnya gitu. Nomor 5, ini ada or nih, ini conjunctionnya ya. Terus subjeknya mana sebelumnya? Ini the record will warn you about red tides in the object. Ini prepo, ini biasa lah ya, object of prepo. Terus my di sini modal ya, my required, ini verb infinitive-nya. Jadi penjaga pantai itu akan memperingatkan kamu tentang gelombang pasang. Jadi dia mungkin harus menyeru kamu untuk keluar dari air gitu. Maksudnya jangan berenang dulu karena banyak gelombang pasang. Itu. Tadinya kan banyak ya. Plural. Tapi di sini kira-kira benar belum? Ya udah benar. Penjaga pantai akan memperingatkan kamu tentang apa tadi gelombang pasang ya, atau dia mungkin mengharuskan kamu untuk keluar dari air gitu. Terus nomor 6, diet di sini ya. Kira-kira jawabannya benar belum? Mari telah satu-satu. Di sini subjeknya ada you, should ini modal, terus have finish ini belumnya ya, dari keluarga have, dan verb 3. Jadi udah dikatakan verb. Ini objeknya yesterday, adverb. Tetapi di sini habis tetapi ini langsung verb. Subjeknya mana? Nggak ada. Kamu harus menyelesaikan PR kemarin. Tetapi itu tidak tetapi itu tidak kunjung diselesaikan hari ini. Jadi harusnya di sini ada apa? Ada the work-nya ini kan objeknya. Harusnya ada ini singular. Nah, maka yang jadi subjek di sini tuh harusnya it. Jadi, yet it is not close to being finished today. Oke. Jawabannya incorrect. Nomor 7. Di sini ada so ya.
The depan subjeknya rank itu ring rang rung. Ring rang rung. Jadi ini verb 2, lagi dan lagi. Ini adverb. Terus sehingga resepsionis tidak dapat untuk menyelesaikan banyak pekerjaannya. Tidak bisa menyelesaikan banyak pekerjaannya. Gitu. Jadi benar belum kira-kira? Dengan ada sebab akibat. Ya, jawabannya adalah benar. Pokoknya itu berdering terus lagi dan lagi. Sehingga resepsionisnya tidak bisa menyelesaikan banyak pekerjaannya dia gitu. Benar ya, ada sebab akibat. Terus nomor 8. The missing wallet. Sama ini ya, non-press. Kalau ini artinya berarti dompet yang hilang. Dompet yang hilang. Was found berarti ditemukan. Terus ada conjunction but tapi the cash dan kartu kredit telah dicuri. Berarti gimana? Nyambung ya. Ini the cash dan kreditnya ini sebagai subjek, baru had been removed sebagai verb. Jadi subjek verb, conjunction subject verb. Ya udah bener ya cara meaningnya juga. Terus ini sama kayak yang di atas, skornya di depan, jadi incorrect. Oke. Harusnya di mana? Sini. Atau kamu bisa mendapatkan itu. Terus yang terakhir nomor 10. Seorang kimiawan dianugerahi Nobel Prize, penghargaan Nobel. Dia terbang ke Eropa untuk menerima itu. Nah, cuman mana conjunction-nya? Nggak ada. Berarti salah dong. Jawabannya harusnya di sini ada conjunction so. Seorang kimiawan dianugerahi penghargaan Nobel sehingga dia terbang ke Eropa untuk menerima itu. Nyambung ya, ada sebab akibat. Ada sebab akibat. Oke. Itu aja ya teman-teman, semoga bermanfaat. Kalau ada yang ditanyakan, tinggal ketik di kolom komentar ya. Terima kasih, semangat.